Уӕ изӕр хорз, нӕ телекӕстӕ базонгӕут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Нӕ экономикон фадӕттӕ рауӕрӕх кӕнын, Минводы уагъдцӕуӕг равдысты хайад райсдзысты нӕ бӕстӕйы амалиуӕггӕнджытӕ дӕр. Карз мадзӕлттӕ фиддонтӕ чи нӕ фиды, уыдон ныхмӕ газы службӕйы кусджытӕ фӕдзӕхсынц ӕмбӕстӕгты. Иуварс ӕрцыд авари. Нӕ республикӕмӕ ӕнӕкъуыхцыйӕ хӕццӕ кӕны электроэнерги. Хъуамӕ ист цӕуой хи бахъахъхъӕныны мадзӕлттӕ, дохтыртӕ фӕдзӕхсынц ӕмбӕстӕгты. Нӕ республикӕйы экономикон фадӕттӕ равдисын ӕмӕ рауӕрӕх кӕнын Минводы уагъдцӕуӕг Кавказаг инвестицион равдысты хайад райсдзысты нӕ республикӕйы амалиуӕггӕнджытӕ дӕр. Уыдонимӕ абон ӕмбырд ауагъта президент Гаглойты Алан. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй равдыстӕн ис уӕрӕх программӕ, ӕмӕ йӕ хайадисджыты хъӕуы бындуронӕй хи бацӕттӕ кӕнын. Майы райдианы Минводы уагъд цӕудзӕн фыццаг кавказаг инвестицион равдыст. Уым хайад райсдзысты нӕ республикӕйы амалиуӕггӕнджытӕ дӕр. Ацы хъуыддагмӕ хуыздӕр бацӕттӕ кӕныны тыххӕй президент Гаглойты Алан йӕ хайадисджытимӕ ауагъта ӕмбырд. Равдыстӕн ис стыр ӕмӕ уӕрӕх программӕ бирӕ алыхуызон мадзӕлттимӕ. Ахӕм равдыстытӕ ахъаз кӕнынц Цӕгат Кавказы федералон зылды регионтӕм инвесторты ӕрбахонынӕн. Хайадисджыты хсӕн сты Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы республикӕтӕ дӕр. Нӕ республикӕ ардӕм бавдисдзӕн националон экспозици ӕмӕ дзы хайад райсдзысты 10 чысыл ӕмӕ астӕуккаг кондады. Тадтаты Дзамболаты ныхӕстӕм гӕсгӕ Кавказаг инвестицион равдыст у ног платформӕ, цыран паддзахадӕн фадат ис бизнесы минӕвӕрттимӕ ныхас кӕнынӕн. Ныртӕккӕ равдыстмӕ цы делегаци ацӕудзӕн, уый у цӕттӕ. Позиция полностью отработанная, согласованная. Мы можем даже показать, представить, Алан Журавлевич, значит, с помещение в том числе имеет переговорную и для выставки продуктов, которые производятся в Республике Южная Осетия. Нӕ республикӕйы базарадон минӕвар Уӕрӕсейы Федерацийы Таймураз Гогинов банысан кодта, уыцы равдысты сын фадат кӕй уыдзӕн нӕ республикӕйы экономикон фадӕттӕ равдисынӕн. Мне отрадно, что у нас есть такая возможность очередной раз рассказать, показать о возможностях экономических республики и представиться, представиться, представить республику, представить наших производителей, ряд молодых предприятий, только-только делающих первые шаги. Для них такая возможность, такая реклама и такая узнаваемость, это, на мой взгляд, придает большие, такие более широкие шаги они смогут сделать. Развӕлгъау куыд зонӕм, афтӕмӕй равдыстмӕ нӕ республикӕйӕ уыдзӕн 14 экспоненты. Йӕ продукци бавдисдзӕн сӕнуадзӕн завод «Ирон сӕн», Бӕгъиаты суаруадзӕн куыстуат, Едыстон ӕмӕ ӕндӕртӕ. Равдыстмӕ бацӕуджытӕм ма фадат уыдзӕн нӕ республикӕйы сувенирон продукциимӕ базонгӕ уӕвынӕн дӕр. Переиздан был путеводитель, мы представим очень много информации по туризму, будет представлено на выставке. Также Министерством экономики тоже уже подготовлен, отпечатан большой буклет про инвестиционные площадки туристические. Поэтому будем работать и представлять помимо продукции, рассказывать о возможности инвестирования в Южную Осетию и ее, ну, как бы такие конкурентные преимущества. Равдыстмӕ фӕнд кӕнынц хъӕуы хӕдзарадон продукци мыд ӕмӕ цыхт аласын дӕр. Иудзырдӕй ацы равдысты йӕ бон хайад райсын у алы амалиуӕггӕнӕгӕн дӕр, ӕмӕ уый тыххӕй хъуамӕ развӕлгъау бадӕттой заявкӕ. Черкъуты Регина, Коцты Аида, Къусраты Тамерлан, Рсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Абон Мӕскуыйы нӕ республикӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Джиоты Ӕхсарӕн уыд фембӕлд Уӕрӕсейы Федерацийы Абхазы Республикӕйы минӕвар ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Венесуэлӕйы минӕваримӕ. Ныхас цыд нӕ бӕстӕты хсӕн ӕмкуысткӕнынады фарстыты фӕдыл. Абон фӕссихор нӕ республикӕ ахицӕн ӕрцыд электроэнергийы ифтонгадӕй Дзауы районы Хуыцъейы хъӕуы бӕрзонд тыхы хаххы цӕджындз кӕй бахъыгдард, уымӕ гӕсгӕ. Паддзахадон унитарон куыстуат «Энергоресурс»-ы кусджытӕ рӕстӕгыл аиуварс кодтой авари. Рекой подмыло фундаменты и опоры. Мы несколько раз приезжали, посмотрели. И вчера было принято решение на демонтаж опоры, установку новой опоры. И сегодня с утра, значит, установили опору бетонную. И сейчас уже проводим работы, значит, по демонтажу линий, потом демонтаж опоры и перенос на другую опору, значит, линии восстановления. Но отключение у нас состоит из-за того, что, значит, рядом проходит вот 110 киловольтная линия, которая идет в город с Северного портала. Мы вынуждены поэтому отключить тоже на время. Сӕ ныхмӕ ист цӕудзысты карз мадзӕлттӕ, уый тыххӕй ӕмбӕстӕгты фӕдзӕхсынц газы хызӕджы кусджытӕ. Ныр дыууӕ къуыри дӕргъы уыдон уадзынц рейдтӕ ӕмӕ рабӕрӕг кодтой, сӕ фиддонтӕ рӕстӕгыл чи нӕ фиды, ахӕм адӕмы. Азылды рӕстӕджы газы кусджытимӕ уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Йӕ фиддонтӕ чи нӕ фиды афоныл, уыдонӕн сӕ рухс ӕмӕ газ хицӕн цӕудзысты, кӕд ӕмӕ сӕ хӕс 5000-ӕй фылдӕр уа, уӕд. Ныр дыууӕ къуыри газы хызӕджы кусджытӕ уадзынц рейдтӕ. Цалынмӕ цӕрджытӕн сӕ газ нӕ ахицӕн кӕнынц, уӕдмӕ уыл контролертӕ бафӕдзӕхсынц абонентты, цӕмӕй сӕ хӕс бафидой. Уый тыххӕй сӕм развӕлгъау арвитынц сӕрмагонд хъусинаг. Уый фӕстӕ кӕд 10 бонмӕ абонент йӕ хӕс нӕ бафида, уӕд газы службӕйы кусджытӕм бар ис, ӕмӕ сын сӕ газ ахицӕн кӕной. Абон ма йӕ хӕс чи нӕ бафыста, уыцы номхыгъды ис сӕдӕгай адӕймӕгтӕ. Афтӕмӕй нӕ республикӕйы газы хӕдзарадӕн Уӕрӕсейы раз ис 400 милуан сом хӕс. Алкӕмӕн дӕр ис договор арӕзт. Уже договор ис обязанности абонента, обязанности поставщика. Мӕ дыууӕрдгӕй дӕр хъуамӕ алчидӕр хӕс ӕххӕст кӕна. Ӕмӕ махырдгӕй тынг дзӕбӕх су, нӕ нын зымӕг эд кӕны перебой вӕййы, нӕ нын сӕрд вӕййы перебой. Газ нӕм ис постоянно, постоянно дӕттӕм адӕмӕн. Мӕ курӕг стӕм, мӕ адӕмтӕ хӕсджын сты, цӕмӕй сӕ газы хсӕ афоныл фидой. Газы хӕдзарады нын куыд радзырдтой, афтӕмӕй фӕлхасгӕнджытӕн хуыздӕр у ӕмӕ сӕ хӕс афоныл бафидой ӕмӕ хъуыддаг уыйонг ма бауадзой ӕмӕ сын ӕй ахицӕн кӕной, уымӕн ӕмӕ сӕ цӕмӕй хызӕгмӕ ногӕй баиу кӕной, уый тыххӕй хъӕудзӕн ӕхца бафидын. Газ дын куы ахицӕн кӕной, цӕмӕй стӕй фӕстӕ баиу кӕной, уый тыххӕй дын нӕуӕгӕй дӕр фидын хъӕуы. Уый тыххӕй мӕ йӕ хӕрзтӕ стӕуи. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ фыццӕгӕм июлӕй нӕ республикӕйы кӕй фӕфылдӕр уыдзӕн цӕрӕн-коммуналон лӕггӕдты аргъ, ӕмӕ уӕд хӕс фидын хъӕудзӕн ног тарифмӕ гӕсгӕ. Битеты Михаил ма банысан кодта, зӕгъгӕ, цӕрджытӕ афоныл сӕ фиддонтӕ кӕй нӕ фидынц, уый ӕндавы Энергоресурсы кусджытӕн сӕ куыстмызд афоныл бафидыныл дӕр. ГУП Энергоресурсы ис иу 500 адӕмы онг кусджытӕ. Мӕ ӕвсы 500 адӕм сӕмыс дӕр исӕн чӕвсы ӕхсатӕй. Сырбосӕн байда адӕмӕй газы хса, ӕмӕ райсын байдам сӕмыс. Мӕ куыннӕ саусы фыст газы хсават исӕн адӕм дӕр сӕмыс нӕ исын байдан чафоныл. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ бирӕ хӕс кӕуыл ис, уыдонӕн сӕ бон у ӕмӕ сӕ фидой этапгай. Уый тыххӕй Энергоресурсы сарӕзтой алы абонентӕн дӕр сӕрмагонд график. Гобозты Агуындӕ, Цоциты Марьяна, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Нӕ горӕты уагъд ӕрцыд политикон парти Иры фарны фидаргӕнӕн съезд. Йӕ куысты хайад райстой 105 делегаты нӕ республикӕйы районтӕй. Сусӕг хъӕлӕсӕппӕрсты фӕстиуӕгӕн партийы сӕрдарӕй ӕвзӕрст ӕрцыд Цоциты Хох. Делегаттӕ сфидар кодтой партийы устав ӕмӕ программӕ, сӕвзӕрстой къухдариуӕггӕнӕг ӕмӕ контролон-ревизион къамисы уӕнгты. История создания этой политической партии очень проста. Простые парни и девушки из Южной Осетии, объединенные любовью к родине, собрались и создают сегодня политическую партию. Название этой политической партии Иры фарн. Тоже, я думаю, что это не случайно, потому что Иры фарн в понимании нашего общества это не просто слова. И если это не просто слова, тогда у этой политической партии должно быть будущее. Можно говорить всегда громкие речи, можно говорить красивые слова, можно говорить лозунги. Я думаю, что сейчас это не уместно, пока рано. Ну, скажу лишь только одно, что рядом с такими людьми надо встать и идти к намеченной цели. Цхинвалы администраци ӕнахъомты бартӕ бахъахъхъӕныны фӕдыл къамис профилактикон хыгъды сӕвӕрдта, ӕртыккаг скъолайы цы инцидент ӕрцыд, уый хайадисджыты. Ацы цауы фӕдыл видео апарахат социалон хызӕгты ӕмӕ йын ӕхсӕнады ӕрдыгӕй уыд стыр резонанс. Данный видеоматериал, он быстро по социальным сетям разлетелся. Это значит драка между учащимися одной из столичных школ. Собранный материал нами был направлен на комиссию по делам несовершеннолетних при администрации города Цхинвал. Было принято решение поставить участников данного инцидента на профилактический учет. К родителям также будут приняты соответствующие меры в виде официальных предостережений. Дарддӕр кӕнынц 13 марты Ленингоры районы ӕбӕрӕгӕй фесӕфӕг Чертхъоты Аланы ссарыны фӕдыл мадзӕлттӕ. Уыдоны хайад исынц 100 адӕймагӕй фылдӕр. Ирвӕзынгӕнджытӕ ӕрзылдысты районы ӕввахс хъӕутыл, фӕлӕ сӕ къухты нӕма ницы бафтыд. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Ӕрдзмӕ ацӕуыны рӕстӕджы хъуамӕ хъахъхъӕд цӕуой сӕрмагонд домӕнтӕ. Уый тыххӕй ӕмбӕстӕгты фӕдзӕхсынц дохтыртӕ. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй уалдзӕджы ӕрбалӕудимӕ фӕфылдӕр вӕййы зианхӕссӕг цӕрӕгойты нымӕц. Уымӕн ӕвдисӕн рынчындонмӕ арӕх кӕй бахатынц, джыбытӕ кӕуыл фӕхӕцынц, ахӕм адӕм. Уыдон ӕнӕниздзинадӕн цы зиан хӕссынц, уый тыххӕй та радон хатт фӕдзӕхсынц аллергологтӕ. Нӕ республикон рынчындоны химӕисӕн хайадмӕ фӕстаг рӕстӕджы арӕх ӕрбахауынц джыбытӕ кӕуыл фӕхӕцынц, ахӕм адӕймӕгтӕ. Куыд зонӕм, афтӕмӕй уырынгонтӕ сарӕх вӕййынц уалдзӕджы ӕрбалӕудимӕ. Зианхӕссӕг цӕрӕгойты нымӕц фӕфылдӕр вӕййы куы фӕхъарм вӕййы, уӕд. Ӕмӕ ацы уырынгонтӕ сты тӕссаг, зӕгъы аллерголог Мӕргъиты Маринӕ. Фӕхӕсты симптомтӕ разынынц 10-14 боны фӕстӕ. Нӕ республикӕйы ахӕм тӕссаг низ куыд клещевой энцефалит парахат нӕу. Фӕлӕ дыл джыбыйы хӕст гӕнӕн ис фӕзынын кӕна боррелиоз. Низы фыццаг симптомтӕй сӕ иу фӕхӕсты бынат куы фӕсырх вӕййы, стӕй цадӕггай стырдӕр кӕнын райдайы ӕмӕ куы райсы ирд сырх тымбылӕджы формӕ. Райдианы низ ницы фыдбылыз хӕссы адӕймагӕн ӕмӕ ницы симптомтӕ вӕййы. Заболевание актуально называется болезнь Лайма, по-другому боррелиоз. Передается зараженными клещами после укуса боррелии бактерии, которые, собственно, вызывают боррелиоз, они со слюной содержатся в слюнных железах, они проникают в кровь организма. Она уже распространяется и мигрирует по всему организму. Вот эта стадия вторая, она уже опаснее и дает как намного больше клинических проявлений. Это может проявляться в виде когнитивных различных расстройств, это может быть общая слабость, это снижение трудоспособности, наличие артритов. Адӕймаг ӕрдзы куы вӕййы, уӕд фӕстӕмӕ здӕхгӕйӕ хъуамӕ йӕхимӕ лӕмбынӕг ӕркӕса. Цалынмӕ хъӕдмӕ кӕнӕ ӕрдзмӕ нӕ ацыдтӕ, уӕдмӕ хъуамӕ скӕнай ахӕм дарӕс, цӕмӕй дзы буар ма зына, уый адӕймаджы хъахъхъӕны джыбытӕй. Надо соблюдать элементарные правила для того, чтобы предотвратить укус клеща. Это носить яркую одежду. Конечно, на белом фоне. Летом это гораздо легче делать. Носить светлые контрастные оттенки, либо вообще в идеале белый, для того, чтобы легко было клеща обнаружить на одежде. На темном фоне, конечно, обнаружить намного сложнее. Это первое. Во-вторых, пользоваться специальными средствами, можно отталкивающими. Ноджыдӕр ма дохтыр-аллергологы рекомендацитӕм гӕсгӕ гӕнӕн нӕй ӕмӕ дӕхӕдӕг дӕ буарӕй сисай джыбы. Ам сӕйраг у, цӕмӕй йӕ арӕхстгай ӕнӕхъӕнӕй сисай дӕ буарӕй. Конечно, в первую очередь не пытаться самостоятельно отвинтить или вытащить клеща, потому что это может быть технически не очень правильно сделано, и в случае ошибочного вытаскивания клеща оторвется головка. Именно там локализуются железы, именно оттуда произойдет выброс слюны, а слюна это как раз таки источник заражения боррелиями. Иууыл тӕссагдӕр афоныл нымад цӕуы май ӕмӕ июны мӕйтӕ. Уӕд дохтыртӕм бахатынц фылдӕр адӕм, июлы мӕйы джыбытӕ сӕ активондзинад фесафынц, фӕлӕ сӕ уӕддӕр хъӕуы хи хъахъхъӕнын. Кокойты Анжела, Плиты Яна, Харебаты Арнольд, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕйы культурӕйы министрад йӕхи цӕттӕ кӕны майы бӕрӕгбонтӕм. Ацы бонты цы мадзӕлттӕ уагъд ӕрцӕудзӕн, уыдон фӕдыл нӕ исӕн къордӕн радзырдта культурӕйы министрады концертон ӕмӕ гастролон архайды фӕдыл консультант Наталья Жуйкова. 9 мая в 11 часов состоится военный парад на Театральной площади нашей республики, за которым пойдет шествие Бессмертного полка. Дело в том, что в России отменили в этом году проведение этого мероприятия, но Южная Осетия проводит наша республика. Мы хотим почтить память всех погибших в Великой Отечественной войне. Также в этом шествии пройдут и фотографии наших ребят, которые погибли в Донецке и в Луганске. Пройдет автопробег, который будет организован силами студентов Юго-Осетинского государственного университета. И в 13:00 перед зданием Государственного университета будет проходить концерт молодежный. В Пионерском парке после парада будет проходить акция детского рисунка «Победа глазами детей Южной Осетии». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дын 6 апрелы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дыууӕ ӕхсӕвы 10 градусы. Ивгӕ уыдзӕнис Дзауы районы дӕр чысыл къӕвда. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 19 ӕхсӕвы 8 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 7 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууӕ ӕхсӕвы 11 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дыууын иу ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдмал нӕ радон фембӕлдмӕ.